Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi bersama Jaya Damel. Kali ini kita melihat ada bekas pipa panalon yang tidak terpakai. Ini kita akan coba berkreasi ya. Jadi bagaimana memanfaatkan pipa bekas ini biar ada fungsinya. Jadi seperti terlihat ini ada pipa bekas ya. Ini yang sudah tidak terpakai. Terus kemudian ada gergaji, ada juga kening L 2 buah dan 1 buah P, serta ada juga baut ukuran berapa nih ya, ukuran 6 paling kali ya, kurang lebih panjang 3 cm serta meteran, kemudian ada bor nanti bisa nggak ada bor ya bisa pakai paku, dipanasin dulu nanti dilubang. Jadi nanti ikut terus tutorial ini, jangan skip biar tahu apa yang akan kita buat ini. Pertama-tama kita coba potong dulu ini kira-kira 10 cm ya, ini 10 cm. Potong 10 cm. Kemudian kita coba ukur ini. Kemudian kita potong segini. Kemudian kita pasang T-nya ke sini. Pastikan ini sama T-nya sejajar ya, jangan sampai. Oke, setelah jadi seperti ini, sekarang kita potong kurang lebih 6 cm. Jadi kita potong 6 cm. Ya, kasih 6 cm jadi 2. Sudah 2 gini. Sekarang kita coba pasang di sini. Dan satunya ke sini.
Oke, diusahakan simetris ya, jadi bentuknya simetris seperti ini. Kemudian potong lagi kurang lebih 3 cm. Ini sudah jadi, kita pasang seperti ini dan kita gabungkan. Kemudian yang kita potong dari 10 cm kita pasang di sini. Sudah mulai terlihat bentuknya teman-teman. Berikutnya kita akan bor ke masing-masing. Oke, kita akan coba bor di sini. Satunya juga dibor juga. Sudah terlubang ini, sudah tembus. Oke, berikutnya kita gergaji dulu yang simetris. Satunya juga. Kemudian kita pasangkan di sini. Dan kita pasang. Tara, sudah jadi teman-teman. Jadi
dengan pipa paralon bekas kita bisa buat rumah gergaji atau tempat gergaji, sehingga kita tidak repot lagi untuk memotong pipa. Oke, terima kasih teman-teman. Jangan lupa like dan komen, subscribe Damel Jaya atau Jaya Damel. Sekarang kita coba teman-teman. Ternyata lebih mudah kalau ada pegangan. Oke, selamat mencoba di rumah.